Maggaṭārammaṇo dhammo maggaṭārammaṇatā dhammatā upanissayabhicchennapaccayo ārammaṇūpanissayo anantarūpanissayo pakatūpanissayo. Pakatūpanissayo maggaṭārammaṇaṃ satthaṃ upanissāya maggaṭārammaṇaṃ jhānaṃ uppādeti. Vippasanābhiññāsamāpattiṃ uppādeti. Mānaṃ sabbeti diṭṭhiṃ gaṇhāti. Maggaṭārammaṇaṃ sīlaṃ paññaṃ rāgaṃ paṭṭhānaṃ upanissāya maggaṭārammaṇaṃ jhānaṃ uppādeti. Diṭṭhiṃ gaṇhāti. Maggaṭārammaṇā saddhā paññā rāgo paṭṭhānā maggaṭārammaṇāya saddhāya paṭṭhānāya upanissayabhicchennapaccayo. Maggaṭārammaṇo dhammo parittārammaṇatā dhammatā upanissayabhicchennapaccayo ārammaṇūpanissayo anantarūpanissayo pakatūpanissayo. Pakatūpanissayo maggaṭārammaṇaṃ satthaṃ upanissāya dānaṃ diṭṭhi sīlaṃ samādiyati. Uposathakammaṃ karoti parittārammaṇaṃ jhānaṃ uppādeti. Vippasanābhiññāsamāpattiṃ uppādeti. Mānaṃ sabbeti diṭṭhiṃ gaṇhāti. Maggaṭārammaṇaṃ sīlaṃ paṭṭhānaṃ upanissāya dānaṃ diṭṭhi diṭṭhiṃ gaṇhāti. Maggaṭārammaṇaṃ saddhā paṭṭhānā parittārammaṇāya saddhāya paṭṭhānāya kāyikassa sukhassa kāyikassa dukkhassa upanissayabhicchennapaccayo. Maggaṭārammaṇo dhammo appamāṇārammaṇatā dhammatā upanissayabhicchennapaccayo anantarūpanissayo pakatūpanissayo pakatūpanissayo. Maggaṭārammaṇaṃ satthaṃ upanissāya appamāṇārammaṇaṃ jhānaṃ uppādeti. Maggabhiññāsamāpattiṃ uppādeti. Maggaṭārammaṇaṃ sīlaṃ paṭṭhānaṃ upanissāya appamāṇārammaṇaṃ jhānaṃ uppādeti. Samāpattiṃ uppādeti. Maggaṭārammaṇā saddhā paṭṭhānā appamāṇārammaṇāya saddhāya paññāya upanissayabhicchennapaccayo. Appamāṇārammaṇo dhammo appamāṇārammaṇatā dhammatā upanissayabhicchennapaccayo ārammaṇūpanissayo anantarūpanissayo pakatūpanissayo. Pakatūpanissayo appamāṇārammaṇaṃ satthaṃ upanissāya appamāṇārammaṇaṃ jhānaṃ uppādeti. Maggabhiññāsamāpattiṃ uppādeti. Appamāṇārammaṇaṃ sīlaṃ paññaṃ upanissāya appamāṇārammaṇaṃ jhānaṃ uppādeti. Maggabhiññāsamāpattiṃ uppādeti. Appamāṇārammaṇā saddhā paññā appamāṇārammaṇāya saddhāya paññāya maggassa phalasamāpattiyā upanissayabhicchennapaccayo. Appamāṇārammaṇo dhammo parittārammaṇatā dhammatā upanissayabhicchennapaccayo ārammaṇūpanissayo anantarūpanissayo pakatūpanissayo. Pakatūpanissayo appamāṇārammaṇaṃ satthaṃ upanissāya dānaṃ diṭṭhi sīlaṃ samādiyati uposathakammaṃ karoti. Parittārammaṇaṃ jhānaṃ uppādeti. Vippasanābhiññāsamāpattiṃ uppādeti. Appamāṇārammaṇaṃ sīlaṃ paññaṃ upanissāya dānaṃ diṭṭhi samāpattiṃ uppādeti. Appamāṇārammaṇā saddhā paññā parittārammaṇāya saddhāya paññāya kāyikassa sukhassa kāyikassa dukkhassa upanissayabhicchennapaccayo. Appamāṇārammaṇo dhammo maggaṭārammaṇatā dhammatā upanissayabhicchennapaccayo ārammaṇūpanissayo anantarūpanissayo pakatūpanissayo. Pakatūpanissayo appamāṇārammaṇaṃ satthaṃ upanissāya maggaṭārammaṇaṃ jhānaṃ uppādeti. Vipassanaṃ bhiññaṃ samāpattiṃ uppādeti. Bhāvanārammaṇaṃ sīlaṃ bhiññaṃ upanissāya maṅgalārammaṇaṃ jhānaṃ uppādeti. Vipassanaṃ bhiññaṃ samāpattiṃ uppādeti. Bhāvanārammaṇā saddhā bhiññā maṅgalārammaṇāya saddhāya bhiññāya upanissāyapaccayena-paccayo. Parittārammaṇo dhammo parittārammaṇassa dhammassa āsevanāpaccayena-paccayo. Purimā purimā parittārammaṇā khandhā pacchimānaṃ pacchimānaṃ parittārammaṇānaṃ khandhānaṃ āsevanāpaccayena-paccayo. Parittārammaṇo dhammo bhāvanārammaṇassa dhammassa āsevanāpaccayena-paccayo. Parittārammaṇaṃ anulomaṃ gotrabhussa anulomaṃ odānassa āsevanāpaccayena-paccayo. Maṅgalārammaṇo dhammo maṅgalārammaṇassa dhammassa āsevanāpaccayena-paccayo. Purimā purimā maṅgalārammaṇā khandhā pacchimānaṃ pacchimānaṃ maṅgalārammaṇānaṃ khandhānaṃ āsevanāpaccayena-paccayo. Maṅgalārammaṇo dhammo bhāvanārammaṇassa dhammassa āsevanāpaccayena-paccayo. Maṅgalārammaṇaṃ anulomaṃ gotrabhussa anulomaṃ odānassa āsevanāpaccayena-paccayo. Bhāvanārammaṇo dhammo bhāvanārammaṇassa dhammassa āsevanāpaccayena-paccayo. Purimā purimā bhāvanārammaṇā khandhā pacchimānaṃ pacchimānaṃ bhāvanārammaṇānaṃ khandhānaṃ āsevanāpaccayena-paccayo. Gotrabhummaggassa odānammaggassa āsevanāpaccayena-paccayo. Parittārammaṇo dhammo parittārammaṇassa dhammassa kammapaccayena-paccayo. Sahajātā nānākhaṇikā sahajātā parittārammaṇā cetanā sampayuttakānaṃ khandhānaṃ kammapaccayena-paccayo paṭisandhikkhaṇe. Nānākhaṇikā parittārammaṇā cetanā vipākānaṃ parittārammaṇānaṃ khandhānaṃ kammapaccayena-paccayo. Maṅgalārammaṇo dhammo maṅgalārammaṇassa dhammassa kammapaccayena-paccayo. Sahajātā nānākhaṇikā sahajātā maṅgalārammaṇā cetanā sampayuttakānaṃ khandhānaṃ kammapaccayena-paccayo paṭisandhikkhaṇe. Nānākhaṇikā maṅgalārammaṇā cetanā vipākānaṃ maṅgalārammaṇānaṃ khandhānaṃ kammapaccayena-paccayo. Maṅgalārammaṇo dhammo parittārammaṇassa dhammassa kammapaccayena-paccayo. Nānākhaṇikā maṅgalārammaṇā cetanā vipākānaṃ parittārammaṇānaṃ khandhānaṃ kammapaccayena-paccayo. Bhāvanārammaṇo dhammo bhāvanārammaṇassa dhammassa kammapaccayena-paccayo. Sahajātā nānākhaṇikā sahajātā bhāvanārammaṇā cetanā sampayuttakānaṃ khandhānaṃ kammapaccayena-paccayo. Nānākhaṇikā bhāvanārammaṇā cetanā vipākānaṃ bhāvanārammaṇānaṃ khandhānaṃ kammapaccayena-paccayo. Appamāṇārammaṇo dhammo parittārammaṇassa dhammassa kammapaccayena-paccayo. Nānākhaṇikā appamāṇārammaṇā cetanā vipākānaṃ parittārammaṇānaṃ khandhānaṃ kammapaccayena-paccayo. Parittārammaṇo dhammo parittārammaṇassa dhammassa vipākapaccayena-paccayo. Āhārapaccayena-paccayo. Indriyapaccayena-paccayo. Jhānapaccayena-paccayo. Maggapaccayena-paccayo. Sampayuttapaccayena-paccayo. Atthipaccayena-paccayo. Natthi pacchena paccayo, vigatapacchena paccayo, avigatapacchena paccayo. Hetuyā tīṇi ārammaṇe satta, adhipatiyā satta. Anantarena vā samanantarena vā sahajāte tīṇi, aññamaññe tīṇi. Nissaye tīṇi, upanissaye nava. Āsevane pañca, kamme pañca, vipāke tīṇi. Āhāre tīṇi, indriye jhāne magge sampayutte. Atthiyā tīṇi, natthiyā nava, vigate nava, avigate tīṇi.